Финанс министрӗн вырӑнӗнче пулса курчӗҫ, пуҫ ватмӑшсемпе ребуссен тупсӑмне шырарӗҫ. Эткер центрта ҫӳрекен ачасен умӗнче ҫакӑн пек тӗллев пулчӗ. Унта финанс пӗлӗвӗпе квест иртрӗ. Кӗсье укҫи халӗ кашни шкул ачин пур. Анчах та унпа пурте тӗрӗс усӑ курма пӗлмеҫҫӗ. Квест тухнӑ вӑхӑтра хӗрачасемпе арҫын ачасем укҫа-тенкӗ перекетлеме, унӑн хакне туйма вӗренчӗҫ. Пухнӑ пӗлӳпе кунтах усӑ курчӗҫ. Паянхи квест пирӗн сакӑр станцирен тӑрать. Ачасем кашни станцинче тӗрлӗрен заданисем пурнӑҫлаҫҫӗ. Ку лагерьте, ку вӑйӑра лагерьте пурӑнакан ачасем хутшӑнаҫҫӗ, пӗтӗмпе сакӑр команда. Лагерьте пурӑнакан ачасем вӑйӑпа питӗ кӑмӑллӑ, татах кун пек занятисем ирттерме ыйтаҫҫӗ. Ҫак вӑйӑсен тӗп тӗллевӗ – ачасен финанс пӗлӗвне ӳстересси, кулленхи ыйтусене татса пама пулӑшасси, ӗмӗт-шухӑша пурнӑҫа кӗртмешкӗн ятарлӑ меслетпе паллаштарасси. Нухратпа тӗрӗс усӑ курма пӗлни укҫа-тенкӗ перекетлеме тата ҫӗршыв экономикин уйрӑм енӗсене ӑнланма май парать те. Ачасен финанс пӗлӗвне ӳстерес енӗпе вӗренӳсем татах та иртӗҫ. Чӳк уйӑхӗнче Эткер центрта финанс тӗнчи профильлӗ смена уҫӑлмалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Инесса Потапова, Юрий Марков.